Alvin, Alvin, bangun. Alvin, Alvin, bangun. Kenapa beta masih mangantuk? Beta lai kaka. Mana bangun pi skola. Kalo Rangga mandi kamuka sudah, nanti kita. Nah, ayo, tong tiga makan apa? Tong tiga pi skola. Kaka, beta mo makang nasi. Kaka, beta mo makang roti. Nanti kalo ada berkat par bapa, nanti katong makang roti deng nasi. Makang ini saja dolo, nanti la katong tiga pi skola. Ya. Kayaknya Vio kesurupan kapa e, tamang-tamang ni. Ini bicara apa, Andre? Beta bicara apa? Yang balima, nanti tunggu sampai rumah. Ih, beta tau apa ini? Seng ada apa dong. Iya, bilang di belakang sana bukan beta. Guys, lihat kumpulan orang susah. Betul sekali, Beli. Beta baku di kau batamang deng dong. Dong itu seng baik untuk katong caritakan. Sayang, se dari mana? Sampe baru pulang skola jam bagini? Dari mana? Beta kan baru pulang skola, Bapa. Dari mana? Pulang skola se bilang? Se lia ini su jam barapa? Ini su jam 3! Orang seng pulang skola jam macam bagini. Hah? Apa? Se bilang apa? Apa? Diam, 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 diam. Lebe bae se maso. Jang pernah basoal jawab deng orang tatua, e. Maso! Maso! Tamang-tamang, biar katong su libur ni, musti katong pigi ibadah e. Tetap ka jadi babasung. Ojes, bukan babasung, tapi pengasuh. Ih, tumben seng bicara tentang ibadah. Kalo libur langsung se pi Ambong. Itu kan dolo. Kalo katong pigi ibadah dengan sungguh-sungguh, maka Tuhan Yesus jua akan bantu katong dengan sungguh-sungguh li. Cocok par jadi papeda. Weh, Bojes, bukan papeda, tapi pandeta. pernah maso kuliah satu kali to, kaka pengasuh bilang bagini, "Biarlah Tuhan maka engkau akan hidup." Itu apa? Beta seng mangarti. Beta jua pernah tanya par beta tete lai bagini, beta tete bilang kata, kalo Tuhan Yesus tu seng mungkin katong cari macam di tarimkala bagini, karna Tuhan Yesus tu hanya su dua-dua. Cocok pa jadi. Nah, se mo bilang apa lai? Se mo bilang apa lai? Bukan bagitu, Boris. Tadi beta mo bilang bagini. Nah, Aceng Pur. Ayo jalang katong su pulang sudah. Su sore ni, jang sampe katong pung mama cari. Berangkat. Hei, Papi mana? Papi mana, Bapak? Masuk. Bapak, nonton bal dari tadi, beta tunas, Bapak. Beta bilang masuk, masuk! Ya, Bapak. Coba dengar sapa? Masuk! Tau malawan orang tatua lai. Selamat sore, Om. Sore. Ada apa? Om, bagini, Om, katong datang panggil Pio par pi tunas. Pio seng pigi. Pio ada karja. Om, katong ada pesan par baiko jambore. Jadi Om seng bisa suruh dia jang pigi. Dia jadi katong kapala soa. Bagus, bagus. Eh, dengar e. Beta su bilang Pio seng pigi, seng pigi. Dia ada karja, oke? Eh, satu lai. Bilang par kamong punya ibu pengasuh tu, ganti Pio sudah. Dia pung ade-ade ada. Dia sibuk lia dia pung ade-ade. Dia harus sibuk lia dia pung ade-ade. Bukan sibuk par mo pigi di jambore yang sento-sento situ, eh? Seng bisa, Om. Pio berhak par dapa kesempatan yang sama. Par melayani Tuhan, bukan par melayani Om akang deng Om pung minong saguru saja. Apa se bilang? Dia berhak layani beta karna beta dia pung orang tatua. Se ini su biasa ajar baku malawan deng orang tatua e. Se pung model macam bagini nanti bawa dampak buruk par Pio. Eh, lebe bae kamong pulang. Om, kalo bagitu katong pulang jua e. Om, kalo bagitu katong permisi jua e. Eh, baguslah kalo kamong tau diri. Pulang. Ayo, masuk, katong pulang, biking dosen dong. Ya, bagus, bagus, pulang, pulang. Kacil-kacil su tau baku malawan deng orang tatua. Eh, lanjut, lanjut. Mana, mana? Selamat sore, ade-ade. Syalom. Syalom. Hari ini samua maso ka? Pio seng maso, kaka pengasuh. Barang dia bapa bilang dia ada karja. Iya, kaka pengasuh, Pio pung bapa paling jahat. Jang bicara bagitu, Lisa. Samua orang pung masalah to. Jadi, katong seng tau apa yang terjadi par Pio bapa sampe bisa bagitu. Kaka pengasuh, Pio bapa itu kan pamabo. Mana mungkin antua bisa didik Pio? Yang ada skarang Pio jadi mai-mai dapor. Nah, apa, Feli? Se berempati ka, se mengejek? Beta kan cuma... Sudah, sudah. Ini datang par mo ibadah atau baribot? Feli, biar bagaimanapun Filon itu adalah bagian dari katong pung sudara, teman, dan yang paling penting dia satu dalam tubuh Kristus deng katong. Iya. Kaka pengasuh, coba tes pi panggel Pio di rumah, sapa tau dia bapa kasi izin dia supaya dia bisa iko jambore, batul seng, tamang-tamang? Betul. Betul, betul. Oke, oke. Nanti kaka pengasuh usahakan e. Adik-adik, katong tinggalkan masalah ini dolo, lalu katong ibadah par Tuhan. Beta yakin, Pio seng akan iko jambore lai. Barang se tau dari mana? Jadi penasaran. Feli kasi tau. Iya, dia tinggal dekat-dekat pung rumah. Beta dengar dia pung bapa bilang, dia seng iko jambore lai. Bagus tu, Feli. Berarti beta tinggal panggil untuk menjadi kepala suatu. Itu su pasti, Janet. Se tau Feli pung feeling kok. Jadi, se kesempatan ka, se seng bisa sia-siakan. Kalo Pio tetap iko jambore, dan seng ke rencana B. Selamat sore, Om Roy. Eh, Ibu Pengasuh, selamat sore. Sebelumnya beta minta maaf, Om Roy e, beta datang kamari ni mo minta Pio par iko jambore deng katong. Eh, beta seng kasi izin. Deng Pio jua seng bisa pigi. Eh, kaka pengasuh. Eh, yo. Masuk. Bapa, ini, kaka pengasuh ini, Bapa. Beta tau. Yang bilang aer babasu sapa? Hah? Masuk! Ya, Bapa. Om Roy, Bukan beta mau ikut campur e. Ya. Tapi Tuhan goyang kapala kalo lia Om Roy pung kalakuan macam bagini. Tuhan goyang kapala? Saudara pengasuh yang terhormat, beta kasi tau e. Jang pernah bicara nama Tuhan di rumah ini e, beta bilang e. Beta geli dengar nama itu. Rumah ini seng layak untuk tarima yang namanya nama Tuhan itu. Nanti baru ose tau akang punya apa, jawabannya. Yang pasti beta seng ingin nama Tuhan itu disebutkan di sini. Selesai! Berangkat pulang! Jang makin takaruang saja. Sebenarnya ada apa sampe Tuhan Yesus pun disalahkan? Hah? Itu urusan beta. Usi pengasuh yang terhormat, urus saja usi punya urusan sandiri. Seng iko campur, seng usah iko campur beta punya urusan. Beta kira usi tau pintu kaluar sabla mana. Silakan. Om Roy, bagini, beta tau diri. Samua manusia punya masalah. Oh. Bukan berarti Tuhan Yesus pun Om Roy kasi salahkan. Jangan jadikan Vio sebagai pelampiasan Om Roy pung kemarahan. Usi su bicara. Ah, mari beta kasi tunju itu pintu kaluar. Iya sudah, Om Roy, permisi. Ya, baik. Vio! Yona! Vio! Halo, Pak. Kalo orang tatua panggil itu satu kali, itu langsung datang. Dengar beta kasi tau pa se. Mulai hari ini, detik ini juga, se putus hubungan deng yang namanya ibadah apapun, e. Mau tunas bae, mau sonde bae, putus! Bapak, ibu pengasuh pernah bilang, kata, kalo katong cari Tuhan, maka Tuhan akan cari katong. Ya. Se bilang, ibu pengasuh bilang bagitu. Kalo se cari Tuhan, Tuhan akan cari katong. Pertanyaan beta, se cari Tuhan itu, apakah Tuhan bisa bangkitkan se punya mama dari dalam kubur ka seng? Bisa ka seng? Hah? Beta tanya se, bisa? Seng akan bisa! Di mana Tuhan? Ketika se pung mama menderita, hah? Di mana? Di mana? Jadi stop cari Tuhan. Beta bilang par se, hari ini, detik ini, se seng boleh yang namanya bergaul deng ana-ana itu lai, yang kata sok-sok ibadah. Jadi beta seng suka deng se pung manangis itu. Stop deng manangis! Stop! Stop, stop, stop. Se stop. Se stop. Stop pigi ibadah. Karena ibadah itu tidak menghasilkan apa-apa. Yang ada hanya dukacita, bukan sukacita. Hah? Se mama hilang, itu seng ada pertolongan Tuhan. Mati! Mati! Masuk! Masuk! Lain kali jang bagitu lai, e. Sudah, sudah. Ini sebagai pelajaran buat katong, para bukan katong, e. Anak Tuhan lagi. Kaya yang ada yang biking beres nih, tamang-tamang. Bisa jadi. Guys, mari katong buka dong. Kayaknya mencurigakan. Setuju. Ya, guys. Beta mau bacarita satu kamorang samua dolo. Iyo. Dolo kan beta tete saki. Paleng saki. Tanya beta tete. "Tete, tete saki apa?" Tete bilang kata, "Ayo cucu e, tete saki amper aer mus kaluar daerah." Andre. bilang dari tadi, nonton teman. Kayaknya ada perang dunia ketiga kapa? Teman-teman, jang pusing orang pusing. Nanti katong yang pusing sandiri. Dunia semakin canggih, manusia semakin membenci. Biking waje mati saki saja. Waje ini su mulai, ini su mulai, se obat abis kapa? Dari mana? Dari mana? Dari tamang-tamang, Bapa. Dari tamang-tamang? Se bajalang sampe jam bagini, se bilang dari tamang-tamang. Se pung tamang-tamang, se pung ibu pengasuh, su bawa dampak buruk par se ini. Kayaknya, su bawa dampak buruk. Sampe se bajalang jua seng pusing deng se pung ade-ade pung makang di meja makang. Se ini bisa memasak ka seng, se bisa ganti se pung orang tua-tua punya peran itu, peran mama tu se musti ganti. Bapa, seng ada makanan di dalam lai. Seng ada makanan di dalam, ya usaha lah, se kan su basar. Beta piara se stenga mati, baru se bilang seng ada makanan di dalam. Ya usaha lah, se bisa pi minta di se pung ua ka, se pung tanta ka, se pung sapa ka. Usaha lah, se pung ade dong lapar itu. Ini bajalang kiri kanan seng ada pung otak e. Maso. Maso, maso, dan maso. Satu lai. Stop deng ose pung jambore itu. Maso. Halo, Bro. Di mana? Oke, oke, beta meluncur. Berapa gen? Tiga katong hancur sudah nih. Ah, mantap, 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 mantap. Beta meluncur. Jadi sama sapa? Oke, mantap. Yo. Yo. Ah, dengar, beta kasi tau par se. Beta mo pigi ni. Lalu, se mamasa tunggu beta pulang, e. Mamasa apa saja, yang penting beta pulang, beta harus makan. Se paham? Iya, oke. Sudah, masuk dalam. Kaka, bapa pi di mana? Kaka, beta lapar. Mangkali ada orang panggil bapa par pi karja. Nanti kaka mamasa. Ya, masuk. Akan terbang bersamamu. Bapa kau raja atas semesta. Ku tenang selalu kau Allahku. Kaka, kenapa? Kaka manangis kenapa? Seng jua, ampas tadi kaka bajalang, ampas jatuh karna kaka mata. Tamang, mari katong pi ibadah sudah, lonceng su babunyi. Pi ibadah e. Gilbert seng pi ibadah e, Gilbert su pamalas. Tamang, mari katong pulang sudah e, pi ibadah. Dalam nama ibadah seng ada kata pamalas. Sapa mo dapa tiket pigi sorga? Saya. Bajalang, musti rajin pigi ibadah, jalang bajalang pake ibadah. Sabar, Tuhan. Beta pung bapa seng ada, beta pung mama seng ada, tapi beta terkadang kepada Tuhan saja. Teman e, jangan terlalu, jangan ya. Tamang yang tak sedia ada tamang ni. Gojes, mari katong nyanyi dolo. Mo bilang apa tu Kaka Feli? Gojes, pi iko jambore seng? Gojes, jang se dudu deng orang tukang bacarita. Kalo se seng ada nanti dong bacarita se. Joy, jang talalu batamba sendok, katong tanya Bojes, bukan tanya se. Ih, teman-teman, mari katong pigi sudah. Ini kayaknya mencurigakan. Sabar. Saya mencium ada bau-bau yang tidak sedap. Itu terbuat dari... Saudara Bojes, apa yang kamu rasakan? Teman bertigaku mundur ke belakang dan lari! Ada apa? Jadi ini bukan masalah itu, karena beta Tuhan, Tuhan. Allah, se biking diri macam se saja kanal se. Kawan kau ni, yang talalu sampe gadis. Nanti bawa mami kau kan, bawanya. Iyo, sebaiknya se tinggal di se rumah saja, jaga se pung adi dua tu di sini, dan satu lai. Jaga se pung bapa pemabuk. Jangan, jangan, cepat. Jangan, kami merayakan hari kemenangan. Aku tidak makan dengan orang itu. Yo! Yo! Bangun, Pio, Pio! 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 Bangun, Pio! Pio, bangun! Pio, bangun, Pio! Jangan tinggal Bapa, Pio. Jangan tinggal Bapa. Sayang, bangun. Bangun, sayang. Bangun, Pio. Bangun, Yona. Bangun, Pio. Bangun, sayang. Bangun. Weh, lancang e. Di sana sudah, Pio su kecelakaan. Senang jadi kepala semua. Ah, yang batul boleh. Batul, Temi. Kamu ni cara parente kapa? Yang ada orang parente di sini. Tapi bukan masalah di jalan. Belum parlente. Feli, sebaiknya katong pung rencana B itu dilaksanakan sudah. Katong su terlalu buat dosa par Pio lai. Pio lai, katong su buat dosa par Pio. Katong su benci dia. Sebaiknya kamong dua berubah sudah, jang talalu benci orang lai. Teman-teman. tamang, maafkan katong jua e. Iya. Tio, Tio. Panggil dong dua kamari. Dengan semua kejadian ini, Bapa mulai percaya bahwa Tuhan Yesus tuh selalu menjanjikan ada cahaya di balik awan gelap. Artinya, Tuhan Yesus seng akan pernah tinggalkan katong samua macam bagini. Terima kasih Nona su sadarkan Bapa. Bapa sayang Nona. Bapa minta maaf. Tamang-tamang, katong pung soa Golgota ni mo iko jambore. Jadi katong jang bajalang deng katong pung kepintaran. Batul tu, Lisa, katong harus minta campur tangan Tuhan par katong. Dengan adanya ibadah, katong pung kebersamaan akan terjaga. Waktunya mencari Tuhan. Buat apa tinggal di rumah kalo lonceng su babunyi? Beta rugi kalo tinggal di rumah. Lonceng itu suara Tuhan. Amin. Betul tu, teman-teman. Tunggu apa lai? Mari katong pi sudah. Lonceng 3 su mo babunyi. Oh, kalo gitu beta pi pulang mandi dolo. Nanti kamong baru beta iko kamong. Ya sudah, Boris, nanti baru se iko e. Iyo. Ayo, katong pigi, ayo. Om Roy. Iya, ih, selamat sore. Ada apa? Om Roy, Tio su bae ka? Iyo, su bae. Tio su bae. Bagini Om Roy, katong datang mau minta Vio par datang latihan deng katong, barang Vio satu soa deng katong di soa Golgota. Oh iya, tunggu sebentar. Vio, Vio, ini tamang-tamang deng ibu pengasuh ada datang nih, kaka pengasuh ada datang nih. Weh, tumben e. Katong hari itu pigi panggel, dia babau seng. Skarang baru dia keluar e. Itu, jang bagitu. Vio, jang marah. Selama ini katong paling benci se. Beta yang paling benci se, Vio. Beta minta maaf e. Sudah, Vio, seng apa-apa, nanti beta su minta maafkan kamong. Vio, dari beta hati yang paling dalam, beta minta maaf e. Iya. Om Roy, Om Roy tau ka seng? Katong samua ni soa Golgota. Om Roy tau Golgota artinya apa? Seng tau, Bojes. Bukit Tengkorak. Saya anak tunas yang paling cerdas. Vio, mari katong pi latihan sudah. Iya, kaka pi sudah. Apa kasi izin? Om Roy, ya. Sabar lo, Om Roy pung ana dua tu satu orang satu soa deng katong lai. Hah? Iya. Anjing! Panggil kaka tu lai mari. Capat! Capat ini, ibu pengasuh ini, tamang-tamang. Kamong satu soa di soa Golgota lai ka? Iya. Iya, pigi sudah, Nyong. Iya, ibu pengasuh, beta minta maaf dolo samua e. Kamong jalan sudah. Oke. Om Roy, katong pi jua. Iya. Iya. Berlayar dengan Yesus, ombak pun teduh, ombak pun teduh, ombak pun teduh. Berlayar dengan Yesus, ombak pun teduh, sampai ke tujuan. Dayung, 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 dayung terus. Berlayar dengan Yesus, ombak teduh. Action! Sampai tujuan. Syalom, syalom. Salam sejahtera. Kasih Bapa menyertai katong samua. Su seng batul, banya biking salah. Seng lupa tiap hari Minggu katong ka gereja kacil. Basumpah mulu dapa rati su basar. Basadar samua tu kam pung arti. Apa beta salah, beta minta ampung jua. Karunia-Nya katong lia yang su susah. Katong se berdosa punya banyak kekurangan. Sempat dari sorga tapi beta pung iman Nasrani. Siap, beta su dibaptis, lanjutkan dalam rap, pelan tapi pasti. Yesus itulah satu-satunya penolongku yang sungguh, karena Dia berjanji akan kembali angkat kita semua. When I'm down, they took I'm falling on the ground. I hear the sound, I have the blessing from your mouth. Strong like a mountain, with my Father, I'll be fine. Selalu Bapa tak ada keluar dari line. Ombak pun teduh, tangis dan sendu tak buat imanku redup. Engkau pelitaku, Engkau terangi jalanku. Badai tak mampu gertakkan ku, kuasa-Mu. I'm Christian and I'm proud to. Jauh dari Bapa, ego seng mau kalah. Hidup susah tapi pikir seng masalah. Harus ada apa, itu salah sapa? Allah pung kuasa mar katong yang cari susah. Injil bersaksi, lautan pasti tenang. Tuhan mau kasi asal kuat deng sombayang. Petik ikan hasil kalo alas pake iman. Orang bilang labil tetap percaya par Tuhan. Berlayar dengan Yesus, kapal seng bagoyang. Ada ombak datang, kapal tetap tahan kencang. Kasih dari Tuhan biking katong siap tahan. Badai deng topan so pasti su kuat hadang. Dayu, dayu, dayu.